meie lemmikvlogijad. Teist korda juba. No see on rohkem kui üks. See on juba topelt, topelt ja kärise. Et täna tuleb väga huvitav päev, täna ja homme, väga sisutihedad. Kristo läheb nüüd. Kristo, kus sa läheb? Mina olen Tallinna Viasati ühte live ülekannet kommenteerima. Täpsemalt siis maailma Eesti võistluste eralistarti. Ma olen väga elevil. See on Kristo jaoks suur samm. See on suur samm. Ma saan oma jala nüüd sinna teletööstus ukse vahele. Esimene samm on küll väike, aga kui need samme juurde tuleb. Ja, kindlasti tuleb. Mina olen täna hüppamäele, apteekrimäele. Vaata, mis saab. Homme on huvitav päev. Homme on neljapäev. Homme juhtub siuke asi, et on reformi noored. Põhimõtteliselt hakkasime seda asja Otepääl ka ajama. Ja homme tuleb meile rääkima. Tuleb maaülikooli rektor Mait Klaassen. Räägib meile praegusest poliitilisest olukorrast. Põllumajandusest. Väike update. Väike update, jah. Küsiks outfiti kohta. Outfit, miks sul pintsaks seljas on? Sest siin koolis peab täis ülikonnaga tundides käima, muidu visatakse tunnist välja. See on spordikool. Miks see tunnis ei ole? Mina olen piisavalt tark, ma ei käinud tunnis. Mina lähen sõidan nüüd rattaga Tartu ja tulen autoga tagasi. Teen väikest kullerteenust sõpradele. Ma lähen tundi tagasi. Tund käib mis tund sul on praegu? Vene keel. Ma olen sinna tagasi. Ja siis, kui Kristo tagasi jõuab, on mul äkki tunnid ilmselt juba läbi. Tuleb siia Anti. Anti on tore poiss ja hakkame tegema seda õhtust üritust. Tuleks meile poliitikast rääkima. Ma olen kuskil bussipeatuses. Puhkan oma lõikudest. Peaks mainima, et on soojem olnud, ausalt öeldes. Mul on kindlalt elus soojem olnud. Aga no ei ole olnud. Riietus on korralik. All black. Tai, nüüd edasi. No, nüüd on ilusti trenn tehtud. Ja tagasi Otepääle. Et kui mõned inimesed toovad autosi Saksamaalt, siis mina toon Tartust. Nii, jõudsime tagasi just Pühajärvelt. Seal oli reformi noorte siis tutvumisõhtu Mait Klaasseniga. Need reisid Tartu. Algu kui ta käima pandi, siis see oli tõeline mure lapsi. No ei saa käi. Nüüd on järjestama tõukõik ja nüüd tuleb kõik selgelt hakata kuskile mujale. Aga ma püsin enne seda. Praegu näiteks mina olen lennata väga palju Riias. Oli väga tore. Oli. Mait on väga tore mees. Mait on tark, muhe. Ei, väga huvitav oli. Kuna nüüd on ajud on kurnatud ja mõtled, et on palju tehtud, siis on aeg. On aeg milleks? Teha paar vaid kiiremat. Väike strip. Paar kiiremat liigutust. Hakkame siin sporti tegema. Hakkame sporti tegema. Teeme sporti koolis. Ja vaadake, kui tore sportisaal meil on. Siin on igasuguseid huvitavaid asju. Mul on palli vaja. Nii ja kuna kevadel Otepää gümnaasium versus Hoik, ilmselt loodame, et see kord tuleb. Harjutame natuke ka oma korvpallikätt. Kristo teeb meil siin kõhulihaseid. Oi, kurat. Mis nüüd? Oi, kurat, helistatakse. Jaa. Tšau, Andrus. Ei, kurat, ma olen trennis praegu. Ma ei saa rääkida. Kuule, jaa, no, kuradi Brüsselis kohtume. Tavai, jah, ma teen sulle joogi välja, noh, videogi. Tavai, tšau! Ja siin me näeme kitse oma loomulikus keskkonnas. Nii, esimese asjana tahaks öelda, tundub, et spordimehe ei meist ei saa, et me jääme siis ikkagi oma liistude juurde, teeme YouTube videosid. Aga ma tahaks teile ühte asja näidata. Kristal on raske trennid viimase päeval olnud. Kui te seda ei usu, siis ta ei jaksa isegi oma asju voodi pealt ära panna. Suht halb, sest tubasid hinnatakse siin koolis. Rääkst istub seal, teeb videot.
Ja siis tahaks rääkida teile veel huvitavast asjast, mis homme plaanis on, et Kristo tab Otepäält Tallinnasse sõita jalgrattaga. Ja Kristo tahab jalgrattaga Otepäält Tallinnasse sõita. See on siuke korralik, siuke, ütleme, 7 tundi, võibolla isegi peale ots. Ma arvan, on ka ta natuke soe peast, aga noh. Ma olen kuum, aga, ma olen kuum. Kristo on kuum. Aga plaan on selline, et hommikul on hommikusöök. Peale hommikusööki Kristo istub kohe sadulasse. Hakkab Tallinna poole väntama Otepäält. Ja mina käin tundides ära. Ja tulen Kristo autoga, lähen Tallinna järgi. Ja eks siis vaatame, mis edasi saab. Ilustamat elu. Esimene video on üleval. Varsti on ka teine video üleval. No nüüd on ilmselt juba, kui te näete. Suht loogiline on küll, jah. Ja, aga tahaks tänada teid. Sind ka. Tegelikult saime palju head tagasisidet esimese video kohta. Jaa. Tegi meid väga õnnelikuks. Väga. Ja Kristo nutab. En on rõõmu pida. Aga kui me sellist tagasisidet edasi saame, siis äkki kuule muidu, nad on nii kaugel. Nad on teisel pool ekraani. Kui me sellist tagasid, et edasi saame, siis videot oi, jäävadki sõna, oi nüüd tuleb nagu tuleb nagu vändrast ajalaudu, kuigi vändrast pole enam seda lihtsalt, noh. Ja kui teile meeldib, siis pange sellelegi videole like, sheerige. Ja kirjutage kommentaari, kindlalt kirjutage, mis te arvate? Mis te arvate, mis võiks teistmoodi olla, mis me võiks teha. Isegi kui teil on mingi hea anekdoot on, kirjutage sinna alla. Ja just ja tägige mingit sõpru või asju, et nagu sõpradele võib jagada vabalt. Ja plaan on siis selline, et ehk perega väike filmi õhtu, vaatate meie videot, uurite, kui toredad poisid me oleme ja noh, räägite ja vanematele ja siis subscribeite, vanematel lasete teha YouTube'i kasutaja, subscribeida koerale teete YouTube'i kasutaja, panete ülesse paar armsad koera videot, subscribeite täpselt väiksele õele vennale, mis iganes. Oot. Kas või kuradi, ma ei tea. Naabrimehele. Olge musid edasi. Tšau.